Assam Bahumukhi Samabai Samiti Limited Alam ki Puthak Dhon Singh Timong Pen Lamklar Katiki Pon KSA Hamran District Committee Lapen Tengkira Langso Aruatin Chilangsi Tengkira Langso Hansiarong LP School Lapen Langtara Phere LP School Along Kahumdi Dam Karbi Anglong Autonomous Council ke Parlupon Elementary Lapen Secondary School Salong An Blue ke Thanjia Por Kelar Amar Jiwan Adawai Kinangji Atumaphan isi Birta Kemi Bangso Adawai non ke Karbi Anglong Pen West Karbi Anglong along setami Longpon Ikji Lapenan Parta Nanglina Hok Damde Hem Totlun Pen Nangli Hem An Nangke Pathon Kok Mati Home Delivery Awasai setami Do Ikji Lasi Humri Ignon Amar Jiwan Rani rong pipi kudak laharian. Apa kisu? Amat iya kong awe thang awe mala. Amar jiwan na dawai chulo. Amar iya kong dadulo. Nge ikron da theulo. Du tadumi mucholo. Men ke ket in reng pi. So amar jiwan na dawai ki penon asak udumi le. Chia ko ke Jung kreng king sudam tan ini kasar udam unlo. Ren thom an lon non pen kasar udam unlo na na ku chu thu bom lo. Ren pip ana kan chu bom lo. Klardak Pen Kachini Jiapan Troxy Phaiwi Hini Trop Pho Phaiwi Troxy Nerkapalong Humri Ignon Kardom Karbi Anglong Life Adaba Birta Long Peneli Sami Beauty Bepi Non Birtang Ton Pen Arjuponik Tham The Assam Bahumukhi Samabai Samiti Limited Avorengamen Pen Radat Nangka Chodet Polam ki Aputhak The Assam Bahumukhi Samabai Samiti Limited along Achukumar Do Anapan Dhon Singh Timong Ahin Pen Bangso Assam Bahumukhi Samabai Samiti Limited alam ki apot Klardak alam the Radapan Kachipaklang Pon Assam Bahumukhi Samabai Samiti Limited along Voreng Kachuklem to Natumpen Kidam Tangani Kachisong Tame Padoponsi Voreng Amen Pen Tangkanang Kipitang Apot Nang Chivoy Nang Pola Pen Dhon Singh Timong Apan Insai Veg Nang Jipusi Kachisong Pen Tame Kihang Padoponlo Bangso Jog Dhon Singh Timong Pen Stame Bangso Voreng Alam Ki Aputhak Lapen Di Assam Bahumukhi Samabai Samiti Limited Saihen Kang Hapon Che Kaputhak Kithan Ponke Ahoklo Voreng Amen Pen Tangka Ki Pipon Atum Tame Dolo Lapen Milimitha Mats Tame Chipidunlo Bons Tame Bangso Beng Apan Assam Government Atum Pen Odir Nangjipura Kidam Tang Penanganani Pen Assam Angkang Pipen Ing Hapon Cheklo Nasinang Litum Ningbinang Ne Bangso Beng Kang Pupen Ote Nang Litum Atangkas Tame Chelong Thaiji Lapen Di Assam Bahumukhi Samabai Samiti Limited Banks Tame Prabjin Pen Ing Pupon Thusi Kaya Tengason Cyclem Pon Pupusi Chethan Pon Ilitum hero case along banke ilitum ko sa da dolo adang ni sinang japon po lalo pen ke government pen isi kamat hadolo je government ke ketia ta unemployment youth fan pawir plung nang kumat the aseda unemployment youth la so atum da ke jondo la ko alam tado la pen isi bang public money konde public kapiti akan ke sarkar ketia ta kanle asela ko tame sarkar mathame ki lada aseka do wela ko public ngate employees mate la public lonte la tum poisa nange thadun do customer tum do la tum ta chelong eji asa so chonghong rape na la hello dili pen pak no patarang tum ba Lapen Bangso Assam Bahumukhi Samabai Samiti Limited Abeng Aphan Karbi Anglong Chot Lapukali Assam Angkang Pi Tame Assam Government Atum Pen Audit Amen Pen Nang Hap Cheklo Nasinon ke Audit Abangke Tang Thai Lo Lapen Bangso Asa Hem Prabjin Pen Kang Pulong Je Phans Tame Sai Klem Bomlo Lapen halapu tangka nang cheboy nang jipo tum ana phans tame tangka chelong thai pu bons tame masap municipal ninding chetha pusi Dhon Singh Timong Pen kachumuri padupon lo tangte Dhon Singh Timong angton pen kachethan pon alam le nonilutum ajupon sinang 22 June se la so order pipon 20 June la so order pipon de pen bangke final audit nili tum dak difu pen chenglo all khar bengong la pen chenglo all Assam long la so audit bang patang kon lo final audit la so final audit ban si director finance bang balance sheet customer sitame non tang kon lo la so balance sheet customer kon tang app na khie bang ke non la so bang ke la so society board committee do la tomo phan so puthak mate la so hisab kitab puthak si hearing do yi la ke non
balance tangan atau kosi lama prabjin pen hearing do konpo hearing do data nanti sih publik kan puja lama bangke la so ofisi so pen mata pon Dongkamukam pen Vicky Bay Karbiang Long Life. Kidam tang pai ni pai thongke parni KSA Hamran District Committee lapen Tengkera lang so aru atung chelangsi lakhai si Dwaramla constituency Chimthong block ke parlo Tengkera lang so Hansiarong LP school lapen Amri block ke parlo Langtara phere LP school Humni school along kahumri pe dodam Karbilo Charlia Song pen kahumri tamahut Hansiarong LP school Loke Charlia Klim Somartum penangan akisung thepik Jesemet Loke Charlia Klim Somartum akisung naike Lothan bang Karbi Lothan bang kabededa jok Methang Karbi Aloa bangke porhi thek thepi nasonsi kahumri damahut thek damlong Karbi Lothan bang kabededa jok English alam thesita kachini sung pikputa Loke Charlia Klim Somar nangche thandun Lasi Prabjin pen Karbi Lothan bang nang toisirak nang jipusi Hansiarok LP School Loke Charlia Klim Somartum non-kechari bom Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Rong Hanglapen Education Department EM Richard Tobia Phat Loke Charlia Klim Somartum Chuningri Tado Hansegaw LP School long Karbi Asar Vedan Asap Loke Charlia Tasik Sakcharo Lasi Prabjin pen Karbi Asar nang tayanji Halapu Amri Block ke parlo Langtara phere LP School along setami Sonthotsi Isiveta Kisunglo Langtara phere LP School ahem Kinang sot akaching thur pinyani anta long tun delang Right to Education ekating pen non puanta kangthir at alang ki jun long jawar sai pinyani anta Loke Charlia Klim Somartum School ahem lang ki jun jawar sai avilang Kachethang plong a scheme Jal Jivan Mission a scheme long dun chit seta pinyani anta patang pi pedera jok Loke Charlia Klim Somartum lang ki jun jawar sai long leden Lapen Loke Charlia Klim Somartum barpi barso ke do hem ke mesenavi Tengkera langso Hansiarong LP School apen Langtara phere LP School Chotkanisi West Karbi Anglong ke omdong Government LP School an ke Karbi Lothan bang kalidetsi ke om La CKSA Hamran District Committee lapen KSA Tengkera langso branch hin pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Rong Hanglapen Education Department EM Richard Togbi alang lituma phan kachuning rike Government LP School ke do an Karbi language teacher ki pilap nang jipusi KSA asong pen ke hang pedo News Desk Report Karbi Anglong Live Pai ciklo ni pai thongke prai siarni Dipu rong so pialong ke do Inspector of Schools asai hempen Loke Charlia hem kang pulapen kang hap nang jia por kimi kilar kilang pangthek kapachnia lo ki paklang pon Karbi Anglong District Circle Inspector of School BS Ingtia hin pen ke pachinia lo long ke pachini pona tengke ke wangji chitia ciklo ni pai ECR ni pen Karbi Anglong Autonomous Council ke parlopon Karbi Anglong pen West Karbi Anglong angkang along ke do an elementary lapen secondary school along ke ada porphai sirke pen loke than pangcheng ponsi ani kang sam porphai ke thomra minute krep ho an school kang hapon ja phansi ke pachini pong News Desk Report Karbi Anglong Live Patumi pai ni pai thongke prai siarni Lakhai ko ratrok Dwarbaguri MEC constituency ke parlo Lakhai hini Dolamarang kang kakuchan mate kaiphulang so picnic spot along Kuhora Soil Conservation Division Tumpen Chipatir Piponsi Soil Conservation Department Hinpen WDC PMKSY 2.0 Scheme Pen Self Help Group Lapen Beneficiary Atum Aphan Chekiron Pon Kuhora Soil Conservation Division along DO D Dole Gachapan Puame along Kuhora Soil Conservation Division along Arranger Sonjoy Gogoi Penajok Aluhi Pachini Pon Lapen Bangso Me Puthak Me ke Phalam The Jai Pon Bangso Me along Karbi Anglong Autonomous Council Soil Conservation Department EM Prabhat Chandra Taro Himpen Self Help Group Tapen Beneficiary Atumaphan Tangka Kilong Pen Ali ki Padot Hejephan Lapen Khiti ke Klam Nang Jaron Lapen Government Pen ki Pipon Scheme Puthaka Kachitong Arataphan Tham Tikangsi Aning Parung Pon Lapen Lapuson Chekiron Pon Longke Local MEC Mate Education EM Richard Togbi Lapen Karbi Anglong Autonomous Council CEN Dr. Tuliram Rong Hangatum
kabur ipen ajoksi kichun luputa me along pen kachuru ka jepon awareness kam nilitum bang ke hala alang tumpan selel group tumpan edi isiawar sai ki pipon kerap pondu PMKSY ko central scheme lo soil conservation Pohra division under Ladakh arong rap tumpan selel group tumpan pinangana kerap awar sai pilo tumane ke pigarian lo tumane ke thirang thak sen lo tumane ke vermi compost mane multi lo tumane ke horticulture aneng hangalang tum selel group tum chongai lo laswate ingsinil tumpen surin ko rapopo alang tumpan kerap awar sai la PMKSY scheme benal tumpan pipon lo Ladakh bangke ilitum kaching honne Karbelo Promas Council CM Dr. Tuliram Hangsar alang li leadership pen se lahenil tum claim long lo la pe Ladakh homosti lo nangule ro bangke dak local MSc mate Karbelo Promas Council lo EM Education Department in charge Richardson tok bio kai alang li kabori pe na jok se darna le lo nilge department in charge sa hisab lamang suwa program pichu nai pomasi dangna chitong dun lo rap pen chingki lo pinan awareness chipiti kang lo bangso chekron me along grouping koira pli ASSG lapen bang thong kebra truck beneficiary tumaphan check pa jepon bangso me along aluhia tumpen duar baguri VDC chairman Sarkoy Rongphar Dolamara town chairman Mongol Singh Terang duar baguri mondol BJP president secretary Pencheng Rock pinang an ki theki ding tum chitong den si mayor di pidun Dolamara pen Ajison Rongphar Karding Long Life Kidam tang paipani phai thongke barni Assam Maligaon halong Nilachal flyover Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma rideng pen ingpupon tanglo Lasam si Assam angkang along kaching thol ji aphan Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma pen kabor iponojok Maligaon along flyover Kimrang Ponsi ingpupon tanglo Nilachal flyover lake Assam along pen kidingnai flyover lo Lapen 4 lane steel girdar mate kedam kewang towar pli an aphan kilometer hini lapen truck an do bangso flyover ke chingsia men lake Maligaon flyover pusi earpon lo bonta aphi rada tumpen mate minister atumpen puthot lar thusi Nilachal flyover pusi earpon thurong lo lapen Nilachal flyover aphan lok tangka kuti pli kebra inkora truck sikebra pho an atangka pen kilometer hini lapen truck anaphan Kimrang Ponsi Kangpupon padolo lapen Nilachal flyover lake Assam angkang along pen kidingnai flyover lo bangso Maligaon mate Nilachal flyover Kangpupon hut aluhia man pen kachitong dun Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma lapen Minister Ashok Singha tumpen kidang lok pinan kithi kidinga tum chitong dun si Maligaon mate Nilachal flyover ingpupon News Report, Karbeng Live. Pini ada babirta ke lepansi kangton paniglon.